Kamu sedang mendambakan kitchen set yang klasik tapi juga multifungsi? Kalau iya, sama seperti klien RPM Design kali ini yang ingin mengisi dapur dengan warna clean sesuai dengan ruangan sekitarnya. Klien memilih warna light cream agar menambah kesan fresh, dipadukan dengan backsplash dan top table berwarna earth tone agar memberikan kesan yang mewah. Storage di berbagai sudut untuk memaksimalkan penyimpanan. Tentunya dengan sistem soft close pada engsel yang kami pakai, memastikan pintu menutup dengan ringan dan senyap. Overall, kitchen set ini memiliki look klasik dengan nilai fungsional yang tinggi. Apakah kamu tertarik untuk memiliki desain seperti ini? Yuk desain bersama tim RPM Design, DM sekarang atau klik link yang ada di bio.